Keteka sana nkethi cherukiriro ntuku ya Alhamisi tariki 29 cia mweri yo 10 cia mweri yo mbere mwakene turengirire 26 ni wambita muthoni wa kiramanangi kunenkera ndeto cia Meru TV rukiri na njira enda ya tuthiatire kimitandao yetu ya ukinyaniria Facebook na kinya YouTube Meru TV Kenya kenda witana mbere na kugwata ndeto kathomba wara cio tunduka kathetune Kameru tukiambiriria MCA Owandia Municipality wikene ya Caleb Mutethia Kibukwa chumirite na kumeneria meariro mbere kwithire kirutwa akiri bunge ya Senate yegie arwirwa Mewas county ya Meru akiwa baranende barabwire amutarataro ya Mewas withirite yukiguna Meru na kinya bangi ibabati kuliunga Meru kenda kuona buroga iborura Mewas withirite bugeta na mbiruntu bura Caleb ethirite akiri anabu akiwa nende kinya kari aba municipality wandie weka bakurirani wa giboru ino tunende bubuonde ani urongwa ararawire yani maendeleo maratasi nendu nau ground kana kiri akari yani mantu ya tekombe kanjefu agituma mwandiki wetu wa ndeto na ina riboti nawe Caleb Mutethia Kibuko ura ni MC wa municipality na regene na meario ya Senate ya muthenya jwa igoro aria barerire mutumanto ithinkia ura ni governor wa Meru ati murandi jwa Mewas ni juitite na mbere bwega na kinyankuruki kuguna Meru meario nayo Caleb Mutethia Kibuko augite ni maandiko jari maratasine indi akariba municipality batina ruji 90% ruji rwa Mewas ninkarankiuga maita kairi na kairi rwa tugwita kathita liver na mistake ira twathithiria as a community as a government is that project ire thithirwe mu Japan 2000 mwaka 2000 almost 26 years ago as a people tutomba me develop kairi ka tuchwando no ngitu me develop in a better way yone Senate ikoro ya ma approved no to systems ira tuthithitie na planning ire thithitwe na mantu jaja thithitwe ja mengi ja kuthithia Mewas ithirwa in better but at the same time na gintu kyo inju kwekyo na the right way tubatina ndiko karanthi tuga project towards the future nera kinyankuruki MCA ujo augite kiroto kya Meru City no kirege gukinyanira ukeja kwithira thina ya ruji itithire gitegerwa na njira mwanya nuntu kejo tegera narua municipality na environs tiayo tuna challenge nene muno ruji inene na narua twinde tu champion only included to support ithogano ria governor yetu mutumantu edinkia to support mantu wa Meru City na uni anko ndiko caution on this one that other together na Meru City na neo to plan itubati ko that plan on essential services ja road ja sewage which I know something is happening the kind of systems ira to inacho are the best systems but the worst mistake ira to ino tutina road systems ni aria kirikiria MCA ujo kinyaitirite kathanguthio Eric Muga na we minister wa ruji Kenya uria ugite gutikia bata aretete county ya Meru gigutethia Meru ja ruji kana dam na kuga keja kuma gitine kiu gutikia bata Meru bakamurikanira. Now that we have a CS or national government o Muga M1 o Meru, the biggest challenge ira Muga eno na kira kiarikanirwo Muga tikoja kwithwa na mekira policy nyingi muno Kenya itwara antujaba mwira aria barabaretere schools na bathithia economy Kenya bena bakibaki ethwa i better but kintu kira ukarikano akyo ikira uthithiria antu baku no kintu kiu ikyo gigatura ikuga wa Muga no tuthithirie dam na ndina arua ndatega dam ira chonde chi proposed kuthithwi Kenya Kwanza government ndaja kuona ti dam ni mwera iguthithwa in our region Meru County. There is not a single dam, major dam. Ira tukuga neo mimbi tweterete tugitu kwenda omithithia. Na hii twaejenera twari antu ba mwitu twaejene more than 100 acres. Mwitu nereo tujwa payment. Kuthithwa dam imwere umbo serve more than the entire county nuntu the beauty thing that to in the upper side of Mount Kenya region. Na kukaja kuta to the upper side twathithia the major dam isavya gambe nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam.
muno mwandiki wetu wa Ndeto Jeff agituma no ntuboriboti una njira ndiku tugetana mbere na riboti cietu atumiri na kariba ntereti ya Kiamililu na bara na atumiri barabara ya Kiamililu ndio moro mauta kithetu ni bachumirite na kuonania akuria kwaniro kwone kuthukanga kwa barabara ira bagwite nende nethirite igitwika mpanga kiriboko mahaka kathumba ikilukite bagituma ntumwake ngavana wa kaunti ya Meru mutumantu ethinke thira gichumire na mpui na kubabuthiria barabara no ntubagwite nende nethirite ikibachumbura kwa itakara yana kinya siasa ibethirite bemetumira akiri kuringa siasa. Riboti ya mwandiki wetu wa Ndeto Mukiri Onkonja. Netorare Kumulindo na ini barabara ya kinyithi ana skuru ana barabetera skuru ya Mwero Mutwa ni ndarasa ipo mbakwetha betumira kaitakara betete skuru secondary primary academy na sibitari a oto na into vya fafleki into mwanja na bita na tukemya barabara riko iyo kuona turi asiari banture batu tukara ongeria na rokiria na beto atite skuru na batito goma turukire tuyukase njukumu ya kukilia na beto marina ya iye yo ya riske muno ukaya kwanza ya kura mwana akinya skuru ai wetare ko mwanga kwatuka twa itakinya kiri arimo nikenda bakinyelwa ni alito beto bachafukite batabenge na iturekete kuya kinya na arimo beto waba kona dinera alito beto rare bare ya nonto bokinya sibita kinya skuru na sibitale mwasie kwa facility wetu au ya sibitali ni hatari nanga tukaromba msaada tukaromba kize bikibiki ya tuitetheria njekethe tu nikenda kinya no menye kuma mwanko kinya au ki facility u ni almost itekwana kinya kilomita imwe lakini ni sionde ni remete kwa assist no ntopa impassibility ya njira eto woni nditete ngwe babara neye na ondo kuruta ngwe woni kenda twana twetu kotwana tukilukira no ndo bakwethwa twana twetu turite na maru alab kwa tweka wa kwina ma ni thina baro turu bare na ma kwa tweka yani kaba kama toba mwenge koro yani tiona kanya kange na ita uruka no ndo bakwirana no bateke kwa rukanga mari nyene Unto bakoria MCA1 wendo shua mithiaru kana kastare nika abatere bonga bage kastare oke agota tutarire kutuka turinga thimoto no ntoba thina cia tutu kuria na watu ito simna na witete tu engwa wakinya batu na tukamya gura cia tutu siwegeta uri na tutu kuria ringi bwana aru agasare tukuringire gure kya kuringana na oro toromba gura na kyao ntuko na arua tweta kwa twika kinya thimo cia tuko ko simoro wikira na tutukuringa batu na tugura cia tu na tule ukamya batu ni tutawegete tene au na tutetegeria na beto batu kuria bena muo kana beta sukuru gote kotenjera yo etera atu twiromba riromba asia gastare na tutayanirie mukai twamuringire kura twararire thiru lakini au abatu tekura twaringa na tutere ende twaromba mutuma ntwethingia neromba tuyuka yera biu turi asiari ido ya tuibirwe kiao na kuate barabara ye yombere kwethire kibwethwa ni mto wendi boboya na ora ni mwarimu bakiuria kethira barabara thaini kairanjiri kubwethwa ni arimu ngabyo nzibo kuona twekeri ani mwarimu wa Mwero Mutwa Comprehensive Primary School no wa sacrifice umwe wetwa Joshua Nkilinga ara twekira cio na kinya nkathe eguo kuona iri au no wa tumire na mbeca ciake cia kiondo nikenda ana betura ri batethuka ntore musamari omo ntore mone munda uri na urao ngavyo nzibo kuona au mundo tongilinga no tugirete ngavyo nzi kanisa bukwana St Matthew ni twete nkonia manele turasi njira ya utasemo no ntonjera kwa ndiri pio ke reporter Meru TV kuma Kiamolindo na Thwandi Kembe North Mbeta Mukiri Onkonja. Hibo ya mno mwandiki wetu wa Ndeto Mukiri Onkonja no tuboriboti una njira enda ya Gakimbui
ora wiyikene na rito ringi ya Bensunda na chumirite no kathanene athirikari ya Rais Ruto rungu rwa Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki ni mirandi ira bethirite bakireta rutere rwa gicigo mbunge gya Tiania West ya Kere na gwite nende athoko ya Kenjaire wakwa anithirikari nene ikethire gitethia nene akariba Kenjaire na muno barabomba kwithira bakiringira biashara thoko nira kaite no kau nonekete akiuria kariba gicigo mbunge gya Tiania West wetana mbere na kumba kwithira bakiwa tambaru Rais Ruto na kinya munini wawe Kithure Kindiki kenda ita na mbere na kwithira akireta witi na mbere Meru na muno gicigo mbunge gya Tiania Nkuru kinameneretie mubunge wa gicigo mbunge ki gya Tiania West ya Kimuru na umare na ukiretorone na ithira kirutira kariba gicigo mbunge ki ngui no tukwina mirandi ira yomba kwithira ikiretwa ni mubunge na utiyo yithirite kionekana rutere ruri botie mwandiki wetu wa Ndeto Adams Muturia wa Thirinja. Siasa Kiki Bensunda na rono mabako mere matete ke bunge ke mbunge ke Tiania West na ichumirete na kumba kwithe kuri thirikari William Samoei Ruto na Profesa Kithure Kindiki nkatho kumena na mirando ya mbere bombete kwitha kembere ke mbunge ke munaki bakatha ni kumba kwitha ya kira biashara bakenjae thoko ya Nandi turi aru ari kianjae market tuyite gucokia nkatho no ntubwa irurire tukuona twakiri thirikari yetu itongeretwe ni president wetu William Samoei Ruto na deputy president mwana wetu wengwa wa wichiarira Profesa Kithure Kindiki tuyite kuwa ibo ya muno no ntubwerurire no ntwerurire retete ochenjia mantu ya abiashara betu na njira nene muno ekoro betu baukumerurire ote wakarirwa ringi ote wakaurirwa na into bakendairia antu aeya antu betu ibo weretwe nerurire atwathurane tukawataniria kithaka na nkamba tukawataniria kithaka na mbia antu betu na nkamba no ntwe ithirikari nene kubwithia murandi yote sawa yote watene na MP Kinyako marure ya wakwa kuonde ote constituency ete wakirwa mbi ete wakirwa rwe na ithirikari nene eko etatia waka kwau President William Samoei Ruto tuenwe hapa kwa hapa na ni itutam ke Ruto itutam ke Profesa Kithure Kindiki asanteni sana ibo weretu nerurere ibo weretu ithirikari President William Samoei Ruto ibo weretu ithirikari ya baina Kithure Kindiki twaba watambaru no ntobwerurere yetu asante sana agita na mbere kwa Kiki Bensunda no mbete kwitha kitharekira bonene mubunge okuntuko mutunga ikira kwa mutunga na mikwithira burage shuli kiranto ba mbunge ke Tiania West akiwa ni mbunge ya Tiania West akiketinya kilomita 1 lami ni ontobo boku sana constituency yetu ete na kilomita kinyemwe ya lami na ato ere parliament miaka 10 mwere neti akarute barabara nara constituency inge wabunge bange bote kona lami ni wako konge lami ni ko bwedu Atigania East lami ni ko bwedu Egembe South lami ni ko bwedu Motindwa lami ni ko bwedu Kuonde na wabunge bara atikaba weta kuromba lami thirikari ne Tanzania kane Uganda bairomba thirikari ne yetu Kenya mubunge wetu nonto wati ukinya nara turetera lami tukuona ikibwethu ibangi kwa ukankamwira kithira ni uthao kana kithira ikanya ati nako na create kanya ka weto twirira barabara nariku nonto arimi babati kwetha bena barabara inji aira ikareta bia kuria erurenere nonto tukethe tutina njira barabara inji ya arimi bati ombo turia bia kuria bia yerurereko akumania na kiara murai tena mbere kumba kwitha kilomita guntuku Kiki Bensunda wetena rikite kwa ni thirikari nene okulukira Profesa Kithure Kindiki na William Samoei Ruto kenda gutira antu baguntuku bakumba kwitha kone be kuria bia kuria kaitene ka kwina kiaramu oni ndetera kuliunga kiria nene baunko weta na indra berire nonto kwina crop failure kana mbura ni rarere kwana twina mpare nyingi muno na ndabarombo tethio bwa haraka bwa bia kuria bia kenda tumba kurumia antu betu lakini bia kuria bia relief bitombo tutethia miaka yonde inda bairire itukwenda ithima bia njoro andaru ithima na water pans yaira mheshimiwa enjire Mateo atia miunda ya antu ngwe yaira ndravera inkwenda kurita ngwe inje andra iria antu betu roi no ntu kukethia kwina roi rwa kwana omuntu akianda atusukuma tokie tumboka toki na tunyanya tokie
Poeto tu malaini bona nkira mana ile loi. Tinto birabi ke ya rurere bwendi bwone mbecha. Nkurukina menere ti manto egyo akagibo karebura bwitete na mbere kumba kuthokiromera gicuma mbuge ki. Manto ya security nayo mheshimiwa bando security enjarene chiakie. Na enhance security ya kianjae na ntora chionde twithire twina amani na twithire tutina wanyanyasaji. Mheshimiwa nabwithie ukaria bwithire burembi bwi sasa wanonto ngwichia ukaria ngwichia kithomo ire anda ndoketi yawe yotala kuma miake uyo ndi atwire rwanyirwa barabara rwakera iruretete milioni mana ya 520 tianie milioni mana ya 5 na mbi na 20 nusu bilioni tukia kwalilia barabara chia tuchionde ote barabara kwaria ena mbecha chia no kana na bwa kariba gicuma mbuge ki ibethirite bena ya kuwa yo thera ako inya na twenyuma buru toteotia tutona mogoro yako yakambirira kimbo gora bange bakologa bakaretwe anini to unyoga wata muntu yaga kuratho lakini mogoro yo ako yagarwa maramburira kimbo ya mutu atoneka ku anda nyanto toreta mauri ni mama ende myanti ingati winya ngoretwe ni mama mutungani era torota watala kwa munara hata torora moramu totamona kuma ntuko neu resident no to no matha 24 tutemotiete noenga bana no kuma toramona etene totamona kenja eketo ito nakera ngainya na torikane toemona na uko pio pio ato atena oloro ibatwe motunga ntija na mami ethana mami na ugere ito atone loi Mbaisunda twamwata mbaru 2027 twinoe na mutunga kuma na bugito twemona twi nendere tuna manto agitu na mutunga na ijetere Mbaisunda no bari kuma Mbaisunda kwa musunjo uyu akabuthinwe MP wetu utengwa atutetia no nyemwe kinyetha na kwa twithiria yo kuma kwirindene mango tura miathene au ga guthoe mwakoro murtu eguru batu kona au mande na family nyaoni wa kulukira njira utono weta nyelere kathi bogunyele kiambura katha nambura barabara nari ambure tora amburire kaita Kiripotera Meru TV kumatiani Betanda Msmuturia wa Dhirinja. Adams Muturia wa Dhirinja mwandiki wetu wa ndeto kumantere chia tiania na tugeta na mbere na riboti ingi CSO karibu ndene mature na kinya wathani wejekene ya Kipchumba Murkomen na chimiriti na kuwawe wathani nebo watetekeria akona siasa chia mpatho na kinyandwa chigeta na mbere a Kenya akiruta miario na gutuma ntumu akiri atongere na kinya thiati bo baraba kuringa siasa achia mpatho barege kuringa siasa chia mpatho na muno kinya wiki andwa kanisene. Tunataka kufanya siasa ya amani. Tunataka kufanya siasa ya upendo. Tunataka kufanya siasa ya maendeleo. Ile mambo ya kulingana mawe, kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali. Na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Odhaya. Haiwezekani tena. Na nimeambia Regional Commissioner na Regional Security Team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais ametuambia wazi, serikali yetu inafanya siasa ya amani. Hata tukiwa na wapinzani wetu waendelee kufanya siasa yao kwa amani. Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake, mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Ukweli ama sio kweli? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Mngetaka tufanye siasa ya amani? Ninawaomba wanasiasa wetu tusifanye siasa ya kutafuta goons, tusifanye siasa ya kulingana mawe, tusifanye siasa ya kupigana kanisa. Na mimi naongea kama waziri ya usalama. Tutakufanyia hatua ya kisheria kama wewe utaleta vita kwa kanisa ama kwa mkutano ya mwanasiasa wowote. Haijalishi ni mwanasiasa wa mrengo fulani, siasa yote ambayo ni duni ya kupigana mawe na kupigana mangumi, hiyo lazima ikome, tukue kwa siasa ya amani. Na mimi ndasimama na kanisa, nisimame na Wakenya kusema kwamba siasa yetu lazima ibadilishwe, ikuwe siasa ya amani na siasa ya upendo. Ule mtu mwingine aongee mambo yake, hata kama anatusi sisi atutusi, afanye nini matusi, hakuna venye matusi itapeleka mtu. Rais amesema aje, hata uite Rais Kasongo, uite Murkomen sijui nini,
hiyo haiwezi kukupeleka mahali. Ya mwisho lazima ukuje na sera. Wakati rais alikuwa anatafuta kura, akitafuta na sera. Na sisi tunataka kutawala kupitia sera. Na rais atatafuta mula wa pili kupitia nini? Sera. Akikuja na report card yake. Na hatutakubali siasa ya mambo ya matusi na mambo ya kupigana na mambo ya kusema mambo ya uongo. Reka 21 Cherukiri nyagira gatanta kiri gicunji gitu kia mbere gyo kumenyethia ndeto cia Meru TV Rukiri ukaita kuraya no ntugethera ngicokera kiri mubango yo kumurika mangatheti era tuketha tukele ngatheti ya The Standard akenda kumenya ira yakarikite nthigurure yetu yonthe ya Kenya omenya nthiguru na kinya au kaunti-ini yetu ya Meru ukaita kuraya.